Muito, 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 muito boa noite, muito boa tarde e muito bom dia, tudo cabo-verdiano. É um vídeo só para um fazer esse anúncio. Manhã tem um live, um live com Tranca Folha, sobre Tranca Folha que digo, que se passa uma situação muito triste que trazido para para YouTube, para Sem Pressa, que é recorde de voz de Tranca Folha ta txora e ta conta se amigo que é empresário Davis e aquela coisa é lamentável é lamentável mas nunca se bem aprofunda hoje manhã nós fica atento nós assiste esse live ali porque nós devemos tomar mais atenção no que a fala com nós tudo coisa que a fala com nós é uma revelação eu só estou ouvir tudo coisa que a fala só acontece e porque problema que não tem é, é um problema que está lá na sociedade, dentro de casa, é familiar, de maneira que não foi criado. E Facebook, um falei que Facebook é muito importante, mas Facebook é um ringue de mata alguém também. Facebook é perigoso. E tudo assunto, tudo cacarota, tudo coisas está trazido para Facebook. Que segredo que nós está confia em alguém, alguém está lombando ele na Facebook. Só nós tem problema. Crioulo que está preparado. A mim estou espírito de crioulo que está preparado, não. Crioulo tem problema, teu. Tranca fúria o menino coitado. É o menino direto. E que me receba para sem pressa. Sem pressa fala. Sem pressa. Então já vou live, mas vou já buscar sem porta, já nem com família, acho eu. Para de tranca fúria, só que se mulher dentro de sua casa e se está corre atrás de documento. A você quer o que aquela coisa, gente, não quer saber para para modo que ele deixa para amanhã, nós compartilha para tudo quem vem, não trazer vídeo, não apoio. Eu estou hoje em uma situação. Se alguém que toma cuidado com o Facebook, alguém está matado. Eu sabe que Eu sabe que Nós acreditamos que até fim de 2024 tem alguém que cata passa, cata passa final. Nós acreditamos que se faz assim. Para o hoje, na entrada de ano, coisas são muito quentes no Facebook. Ninguém que tem conta. Alguém já dá pancada, alguém já afogado, alguém já dá soco, alguém dá... Gosta, gosta de bem panha, go, já bem panha. Problema de marido com mulher, que é com corno, com problema, que, que é problema grave. É problema grave. Com voz de... Gente, com voz, que é coisa... A mim que ela nunca sabe se que está da tribunal, está da problema, mas aquilo é que coisa correta. E Deus, ainda pediu dizimola. Boco tranca folha. Nós para para morrer, sim, nós põe com o mundo. O mundo tá mata nós. A você empresa, se empresa se faz esse trabalho. A você empresa que se preocupa com o bolso morre, ou a cadeia, ou mudar o pancada, ou tiro, ou tranca fúria, fazer loucura, ou ir. Esse que se preocupa que ele não, porque ele é que assunto, que ele, que ele é complicado, você entende? Se empresa que devia pôr aquele. Você empresa, mim tá entendeu como você fazer, você fazer o canal, mas aquele a boca, voz de tranca fúria. E se o papia é normal. Agora, voz de tranca fúria, tá chora, tá revela. A eu põe mostrar botar fora de casa. A o problema que você tá põe mal, a aquele problema grave. Aquele problema grave, mas gente, não quer saber mais. Acho que nem que vídeo de que para que toca nele para largar na mão. Para mão de cima está fazendo mistura com o porco estou comendo farelo. É uma coisa muito complicado e porque gente continuar um desses para que vem fazer vídeo, vai ficar melhor. E Kel mudjer di Tranka Fulha, se nomi fika tanbe e fika é un koisa, gente, é koisa konplikadu. Ka ta da nen pa mesmu papia di manera, purki N ka kre pa Davis fika mal, N ka kre pa Tranka Fulha fika mal, N ka kre pa Sem Pressa fika mal, ma tudu kili sta un lumi, kel é un bonba ki sa ta sai na Facebook. Modi ki mi N ta panha nha vida di nha mudjer ki si sa ta trai-m pa algen, otu algen traze, si Tranka Fulha binha pa live ben kontaba, era otu kuza. Ma pa txiga pa pa el dizabafa ku algen, pa algen panha pa grava konversa des dos, pa ben da Sem Pressa, pa Sem Pressa ben faze lansamentu, kel-li dja, kel-li, kel-li é un koisa di, kel-li é un lokura konpletu, kel-li é un tormentu konpletu. Nu ka sabe kuzê ki ta ben orijina, purke kel-li é un koisa tristi i lamentável. Má é kel-la ki povu gosta. Povu gosta di odja disgrasia di algen. Povu kabuverdianu, se puder dodau, el ta dodau. Kel, kel vídiu Sem Pressa, kel live Sem Pressa, kel é pa ser, kel é, kel é nen su paga-l pamodi kel é tudu mundu, kel é, dja sta gravadu, é un problema. É un, ami kel é nunka N oiá na Facebook. E ka Tranka Fulha un rapazinhu koitadu. Tranka Fulha é inosenti, Tranka Fulha. Agora N ta dexa un koisa muitu inpurtanti, un nkorajamentu pa Tranka Fulha. Tranka Fulha, bu fazeba múzika di ramedi di kornu. Bu sa ta lenbra? Bu fazeba múzika di ramedi di kornu. Tudu nhos konpartilha es live li. Gosi li bu ten ki mostra kel ramedi di kornu ki bu faze. Bu ten ki labanta astral. Abo é, abo é un artista, abo é un star. Dokumenta na Fransa, no bu ta ranja mudjer na Holanda, na Fransa, na Portugal, na, dentru di Fransa, dentru di Niza, na undi ki bu sta, bu ta ranja mudjer si bu kre. Abo é un gajo nice, bom físico, abo é un máquina di faze dinheru. Nhu sa ta odja un kuza? Abo ka bu estresa nau. Abo bu pode tra proveitu des situason, bu subi más altu inda, Tranka Fulha. Bu sabe? Nu ten ki inverti enerjia, Tranka Fulha. Nhos poi Tranka Fulha odja es live li. Bu ten ki inverti enerjia. Kel múzika ku fazeba, primeru múzika di Ramédio di Kornu, é gosi li ki é pa bu uza-l. Tranka Fulha. Nton bo ku bu mudjer, si si ka ta da pa nhos sta djuntu, é ka kila ki sta ben matau. Dukumentu bu ta ten na tudu lugar du mundu, man. É ka fin di mundu. Si mudjer ka dau dukumentu, ami N sa ta flau di situason, pamodi situason la ka sta bunitu. Si mudjer ka dau dukumentu, sigi en frenti. Ten un monti mudjer ku pudi ranja ki ten dinheru, ki é branku ô pretu ô rasa ki for, bu vida ta muda. Bo ka ten ka, ka bu ben kuza nau, dja koisa dja spludi i manhan tudu mundu ta sta spludidu na Facebook. Ka bu ben dizanima ko pensa na mata kabesa, ko pensa na mata minina, ko pensa na keli, ko pensa na nada. Sósiu, kel é maior mumentu di bu vida. Kel é o maior mumentu, kel é más di ki múzika. Kel é un mumentu di bu rekonsiliason ku bu pesoa. Ka bu ben ataka Davis nau. Davis, bu ka divia fazeba kel kuza li. Kel kuza li é muitu baxu. Kel é ka asuntu, kel é ka asuntu pa traze pa Facebook. Mi nen ka sa ta pô-l li nau. N ka sa ta poi kel vídiu más nau. Pa, pa, pa ten men, pa ka odjadu própi. Tranka fulha, sigi en frenti. Si bo ku minina ta da pa nhos fika djuntu, nhos fika djuntu. Si ka ta da pa fika djuntu, separa, bu sigi bu kaminhu. Si di ba Kabu Verdi, ba Kabu Verdi. Abo é di la. Bo, bo ka ba kadia, abo ka pegadu na droga, abo ka dadu tiru, abo ka sta na ospital, abo, abo nada bu ka fase. Abo sta algen na ospital pé sapadu, sta algen na polísia se tras pa poi na kadia, sta algen na droga, na álcool, na rua, homeless. Abo é, é, é ka kel un mudjer la ki ten na mundu. N ka sa ta fla pa spara li pa mi, N ta ama nha mudjer, ka? N ta kridita te bu ta amal, ka sin? Abo papia koisas na, ki, ki é privadu ku Davis, Davis mo ki ta gravau pa ba faze kela? Davis, kela é un koisa, kela é un jogu baxu i kaba, bu ka divia gravaba, pa ki bu gravaba si nho staba amigu? Abo bu graval ku algun intenson? ki gosta di bu ta uza-l. Kel algen ki ki manda-m vídiu ki fla, fla assim, Davis faze mal. El ta grava pa el ben traze, pa spera situason pa el ben poi. Kaba e poi, e pô-l na mon di Sem Pressa. Sem Pressa ten pressa propi. El é ka sem pressa. Sem Pressa panha-l, trabadja-l, pô-l di manera ki ki koisa fika tudu más klaru. I N ka sabe mo ki bu ta ben pasa situason ku bu mudjer, N ka sabe mo ku ten fika ku bu fidju, N ka sabe mo ten fika ku dukumentu, N ka sabe modi ki koisa ten fika, pamodi koisas dja strilha. Kuzê ki N ta fla-u? Sigi ramedi di kornu, faze sima bu faze kel múzika. Sigi pa frenti. Mudjer pô kornu, sigi pa frenti. Mudjer ki kre fika ku bo, sigi pa frenti. Bu ten un monti mudjer, abo ka ben Merka, abo ben kanta kau tudu xeiu. Abo sta un monti mudjer bu tras, ki perde ka bo nau. Abo, abo bu faze múzika di ramedi di kornu antis di kornu ben. Abo i ka primeru kornudu, nen bu ka últimu kornudu. Kornu sa ta bazadu Si ten kuza ki sa ta podu txeu é kornu. Abo ka, bu ka meste stresa nau. Bu ka meste stresa. Kornu sa ta podu na Facebook mo. Tranka fla, bu ka ten noson di kornu ki sa ta podu. Abo bu ta viaja, bu ta fai show. Abo monti pikena sa sa bu ta, abo bu sabe tudu kes kuzas li. Nton, ka bu ben doda nau. Sigi bu frenti. Kel minina é dukumentu, ten otu mudjer ta da-u dukumentu. Ten merkana ta da-u dukumentu, ten olandeza ta da-u dukumentu, ten franseza, otu franseza ta da-u dukumentu, portugeza ta da-u dukumentu. Na Europa, un dukumentu bu ta bu ta anda país interu. Bu ka meste kansa kabesa nau. Bu ta dentu Purtugal, bu ta atxa mudjer, bu ta kaza, ta da-u dukumentu. Paga, bu ta paga, bu ta ten dukumentu. I pikena sta pa tudu kau. Si bu prublema é mudjer, Bu pode ó boi di rotxa, pamodi mudjer é kuza ki sta más txeu riba mundu. Ka bu ben doda. Si bu mudjer ka kreu, si kada pamodi kel, kel kuza li strilhadu. Mi sa ta papiau pa N inkurajau bu pesoa. Mi ka sa ta flau pa briga ku Davis, ba briga keli, kela, kela ka bali no, pamodi koisa dja strilha, ka? Kuzê ki ta kontise? Sta un monti mudjer bunita, ku kondisons, intilijenti, fiel, mudjer ki ta kre fika djuntu ku bo pa mora, pa da-u tudu kel dukumentu ki bu meste di Merka, ô di Fransa, ô di Inglatéra, ô di Kanadá. Sta kabuverdianu spadjadu pa tudu kantu di mundu, meste ómi moda bo. Ka bo é rapasinhu, bu sta xeiu di inerjia, bo ka ten bariga, bo é un gaju umildi, bo é un algen dretu. Abo so un monti mudjer ta meste omi moda bo. Si bu si bu mudjer ka dau dukumentu, nho separa, largal da mon, sigi pa frenti. Abo ka konxeba el? Abo e ka e ka kel mudjer la ki sa ta ben sa ben trau bu vida. I abo tanbe ka bo ki sa tra kel mudjer la se vida. Pamodi ki tudu dja kaba. Ami nha mudjer ki N sta dentu kaza ki nu ta dana, ami N pasa pa mon di monti mudjer, e ka keli ki sa ben matan no, tranka fulha. Si kre baza-m kornu ta seta, mi N ta sigi pa frenti, kel-li é se prubléma. Si kre baza kornu é se prubléma. N ta troka di otu mudjer. N ta ten un monti mudjer ki meste Alex. Mi N ten un monti mudjer nha tras na Facebook. Tudu algen sabe ma N ten un mudjer. Ami óras ki N ranja un mudjer, mi N ka ta trai. Si nha mudjer trai-m, el ba ku tasa pamodi mudjer ki atxa-m dja da sorti. Ami é si ki N ta pensa. É sin ki é pa bu pensa. Kel-li ki é ramedi kornu. Ramedi kornu é power. Ami si nha mudjer pô-m kornu, Mo e ta txora na fin di se vida pamodi kel ómi ka ta da-l kel ki N ta da-l. Kel amor, kel atenson, kel rispeitu, kel konsiderason, kel beju tudu dia na labanta di kama, kel pamodi nha konta di banku e ten na mon, nha Facebook e ten na mon, nha ka ten nun ómi ki sa dexa se se mudjer ba pega-l na se tilifoni. Nton, kel é nha mudjer, ka? El ki perde. Abo é sin ki é pa bu pensa. Abo kel minina la bu ka konxeba el. N ka sa ta fla-u pa bu separa kel, N sa ta fla-u nu kazu. Sima bu papia pamodi bu sta mo ku sa, N ka sa ben papia kuzê ku papia pamodi pa djentis ka ben pa kuza ka bira más kuzadu, pamodi N oia live di Yuka, nha objetivu di nha live é ka prubléma nau, pa mi N sta fokadu na nha business. Abo N sabe ma bu é un ómi di business i Davis é un ómi di business, pa nhos entra na un onda di baixaria kel é ka kul. Algen di business ka pode sta na baixaria, algen di business é tras di dinheru. Nu sta, nu ten ki evolui. Ami, ami pur isu N sta fla nhos, N tene montanha di inventu. Es anu N sta ba pa Holanda, nhos sabe kel-li ka? Ma N sta fla, N sta pa Holanda ma N kre dixi Fransa tanbe. Ma kuzê ki N kre fla nhos, es anu N tene monti kuzas di merkadu pa N bai. N konvidadu, ma N tene lista na paredi ki más di 50 show. Otu é 3 dia di viajen. Nton, N sa buska merkadu internasional. Gosi N sa, N sa ta, dja N legaliza nha enpreza. Zé pergunta-m, Nha filhu, abo bo ta toka na tudu palku? Abo é un múziku, man. Abo é un artista. Abo é ka kel-li ki sta ben mata-u. Abo é ka kel-li ki sta entra-u na txon. Abo é ka bu mudjer ki sta ben tra-u fama, nen ka bu família ki sta ben tra-u fama. Bu ka ten ki dizuspera. Bu kumete eru ô bu da barku da na rótxa, troka. Óra ki CD dja riska, troka di CD bu poi otu CD. Ka bu mata kabésa, ka bu mata minina, ka bu faze ninhun lokura, pamodi go kel-la ki é prubléma. Bo prubléma di mudjer poi kornu, un monti ómi sa ta resebe kornu ku normalidadi, sa un monti ómi ta kornu riba di mundu. Mudjeris ka, mudjer tanbe sa monti ta resebe kornu di, di maridu. Abo, abo é ka primeru, abo é ka últimu. É ka kornu ki sa poi mata algen. Ô ba faze loucura. Faze otu múzika sobri kornu, sobri amor, sobri fla fla ruê. Abo ten, abo, abo na kel situason ki sta la, bu ten ki ta tra suku puzitivu. Abo na kel mumentu la ku ta subi di fama. Abo li ki bu tene txansi di bu da un volta na bu, na bu, na bu susesu. Abo, abo kili Ou bu ta ba pa baxu ou bu ta ba pa riba, la mé bu ka ta fika. Bo bu ten ki ta sabe torna enerjia negativu na enerjia puzitivu. N pensaba na fazeba live manhan, ma N ka sa faze live manhan. N ka sa ta ben entra na kel jogu li, N ben faze anúnsiu, ma Deus fla-m, Inkuraja-s. Ó Deus, tanbe N ta pidi-u dizimola, para, ka bu ba faze más live ku algen, nau. Ka nhos faze live ku algen Pamodi, pa enkuantu nhos sta ta mata konpanheru, algen sta ganha dinheru riba di nhos. Ami N flaba nhos na kel otu live, nhos sabe kel otu live sta txeu algen. I Sem Pressa ben poi kel vídiu dispôs di nha live. Ami N ka odja kel, kel vídiu não, si N odja kel vídiu, dja nha live era otu live. Ami N ka sabia si kel live izistiba. Algen, sin ki N termina live, algen manda-m kel vídiu. É un koza feiu na nos komunidadi. É asin ki un kabuverdianu ta pa imigrason? É asin ki nu ta vive na imigrason? Hum? Nhos responde, é asin ki nu ta vive na imigrason? Sô ku truki ku konpanheru? Sô ku maldison ku konpanheru? Sô pa distrui konpanheru? Tudu koza é géra? Tudu koza é konplikason? Bu ta sta ku merkanu, ka ten kes prubléma li. Mi N ta sta ta trabadja, N ta ba xou merkanu, N ta resebedu moda nhos ka ta imajina. Óra ki N bai festivais di jazz, di reggae, organizason, djentis óra ka nha méza ta fika spantadu ku nha trabadju, kes organizason, artistas ta bai ta, artistas ki sta na palku ta ben nha méza ta fika ta dimira-m, ta faze fotus, artista famadu, Yellow Man. É un monti di artista, gentis. Ken ba show ki fika ta dimira nha mesa, ba fika li nha mesa. Nho sei ken ki é Yellow Man? Nem ka sei Yellow Man, mas N ta fase nhos só un exemplo. Kuze, kuze ki sa ta kontese? Nu ten ki para. N fazeba live, ta flaba nho, nhos ta lenbra ki txeu algen ataka-m na live, nunka N responde ningen na live. Axu ki Davis ka divia respondeba, ô Tranka Fulha ka divia respondeba. N fla nhos pa nhos ka ta responde live di algen. Tudu kuza ki papiadu na live ka nhos responde. Ka nhos responde nau. Pamodi e ta e ta Você, é um choque. Às vezes, você não quer, não te responde, pamodi não te, e ta kume no coração, e, e, e ta magoau. Mas ka não responde alguém, não. Ka não em fazer live pa não fica ta traze ku leba, traze ku leba, traze ku leba. Mesmo é muito live de meu que que atacado de tudo maneira. Nhos sa ta obi? Monti live. Si nu sta na Facebook, é nos sosiedadi ki nu tene, kel-la ki é frutu. E, e João Domingos Delgado, kunfia, também un koisa ki bu papia disi muitu ben, ka nu kunfia na ningen. Bu segredu ka bu da algen. Bu ten prubléma, ka bu da algen. Dja N txoma X algen ke kustuma konta-m ses prubléma, N fla si, nhos obi, nhos konta-m, ka bu, ka bu papia ku ningen bu prubléma, pamodi si bu da prubléma, bu ta ben pa Facebook. El ta txiga na Sem Pressa, Sem Pressa ta xora, po Sem Pressa el é se, el é se trabadju, ka sin? Mas Sem Pressa, ami, ami na nha konsiensia, Sem Pressa, Sem Pressa bai pizadu, abo, si ami N sa faze live pa N papia di un algen, Pa N papia di un algen é otu kuza. Agora, pa N. Pa N panha di otu algen pa mi, pa mi poi pa fika ta briga, kada un ta leba ku traze, bu ta poi kes algen real, kel-li, kel-li, kel-li é prubléma, man. Kaba kazal ku fidju, ku prubléma dentu di kaza, ku dukumentu, algen ta djobe dukumentu na stranjeru, dukumentu é, é ka fixe. Ma tranka fulha, bu dukumentu bu ta ten pa tudu kau, bu ka meste fadiga, bu ta ba Kabu Verdi, bu tene bu mai, bu tene bu kaza, bu tene bu kuza, bu ta da bu show, bu ta torna labanta altamenti, ta, ta parse manager bu tras, bu ta sigi pa frenti, bu ta kontinua bu kaminhada. Sa ala prego, ala punk, ala tudu es, tudu es ta dau tudu apoiu. Abo bu ten tudu chance, bu ten bon ekipa pa trabadja ku bo. Ka bu ben dodu nau, i nen ka bu dizuspera. Mas N sa ta fla nhos un kuza, si kontinuadu na Facebook na es brinkadera, algen ta mata algen. Nhos akredita kuzê ki N sa fla nhos? Nhos akredita kuzê ki N sa fla nhos? Si kontinuadu na Facebook ta ben distruídu, algen ta ben distrui algen, ta ben ataka, ta ben mata algen. Nhos odja, algen ta para ospital ô kadia ô simitériu, pamodi 2024 é anu di rivelason, é anu di txeu injustisa, é anu, kanpanha sa ta ben kumesa ja. Gósi ben bira kabésa baxu, algen sta tudu dodu. Kabuverdianu, Facebook ponu kada bês más dodu. Já já, di di dozinhu nhos ta obi ta fladu, un dja mata kel otu. Nhos obi sen sabe nhos. Pamodi kel konportamentu ki nu tene di ta ben xinta na, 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 na Facebook, na podcast, ta, ta papia pa tudu mundu, ta, ta papia kel-li, ta papia kel otu, kel-li. Un algen pode sai di kabésa, pa atxa xansi faze u mal. Nhos imajina, ami N sta na tribunal la na Kabu Verdi, pamodi Facebook. Mi ten ka ten gana Kabu Verdi, mi sou disgrasiadu ki nhas amigu na Kabu Verdi. Nhos sa ta oi? Mi ka ten, mi ka ten gana Kabu Verdi. N fenha pikenu, mi dizem sa fei na Kabu Verdi, nu tene kaza ki é pa nu bende di un monti dinheru. Ki sa ta ben podu já na, já já nu ten poi kaza na venda. Pamodi nha mai ku nha pai dja more, ami nha dinheru meste, nha família dja nu txiga akordu. Kel dinheru di meu tudu pa da-m li na Merka. Di kel, di, kel é un parti di un ka, ka tudu ki sta bendidu, nau. N ta ben xinta, N ta invisti. Dinheru sta. N ka tene na nha mon, ma dinheru sta. Pur isu ki N sta fla, Tranka Fulha, ka bu dizanima, muita forsa i kurajen. I tanben Davis, Davis, muita forsa i kurajen, ma bu ka divia fazeba kela. Bu ka divia nau. Bu ka divia. Kel koisa, ami si N odjaba kel vídiu antis di N fazeba nha vídiu, N ka ta papia kel ki N papia na nha vídiu. Pamodi abo bu ka bu ka rasiosina kuzê ki bu faze tranka fulha. Pamodi tranka fulha é fó pamodi e da-u txon, e da-u karu, e da-u mota, kel-la kel-la é ka nada. Si krê papia. Agora, pa traze se vós ta konta-u segredu di el ku se mudjer dentru di kaza, kel koisa, kel koisa, kel koisa, ami tinda N ta obi-u, N ta fika, N ta fla si, na ki nível ki nhos sta, man? Ago si tranka fulha fla sa ta faze loucura, ago ki loucura. Por isso ki N sta li ta pidi tranka fulha, tranka fulha, forsa e kuraji. Tudu ki bu ta faze ku amor, abo bu konta ku pureza, ku verdadi, bu txora, bu sufri, mas tudu simenti ta da frutu. Ka bu skese kel di tranka fulha. Tudu koisa ki nu planta ta da frutu. Davis, tanbe pa bo. Tudu koisa ki nu planta ta da frutu. Sem pressa, tudu koisa ki nu planta ta da frutu. Alex, tudu koisa ki N planta ta da frutu. Tudu koisa ki kada un di nos ki ta sta na Facebook ki nu faze, e ta da frutu. Frutu pode ser bon ô mariadu. Tudu ki nu faze nu ta paga. Akredita kuzê ki N sta fla nhos. Nada é pur nada. Tudu ten kauza i efeitu. Kauza é ka prubléma, prubléma é efeitu di kel situason ki kontise, konsekuénsia, ki é frutu, ki é frutu podri. N ta fla-u, tranka fulha, panha kel, kel, kel tudu kuza li bu transforma-l en un múzika. Prontu, bu, bu da bu rebenta ku mundu. Ya, kel é un grandi ideia ki N da-u. Bu kóre tras, mo ku ta ba faze múzika? Bu kóre tras di dukumentu i kornu, pa bu fazeba ramedu kornu, é ka dimiradu, família i amigu ô manager. I Sem Pressa, bu metenu tudu na múzika, bu faze-l di un manera, bu ba ganha un monti di dinheru, bu ba muda di vida. Bu mudjer, ali, xa-m fla un kuza, bu sabe, mudjer ki N ranja na nha vida, mi N ka sabe nen kantu mudjer ki N deta ku el. Abo, abo eu sabe-l di bo, abo dipôs ki bu é famozu, sabe kuzê ki kontise ku bo. Bu ranja ku minina na bu xou, minina ki dimira-u pamodi bo ki é artista. O minina la, minina la, é ka kel, é ka kel minina ki txeu algen sa fla feia. Mi N ka atxa-l feia go, ma N sa fla-u go. Abo, abo, abo é un star. Abo é un star di Kabu Verdi. Abo N faze un vídiu ti ki N fla-u ma bu ten ma fama ki Cesária dentru di Kabu Verdi, tudu mundu pô-m dianti. Ami é un di kes algen ki akredita na bo. Mi N odja bu puder, mi N odja, mi é un algen ki ta mata-u, mi ta faze live pa difende-u. I gosi di bu sta na kel situason li, é tranka fulha, é ka nada. É ka nada sósia. Ala panki ba Fransa, ba Cabo Verde. Kala panki ta torna Amérika. Ala prego dja viaja, abo tanbe bu viaja pa tudu pa ke. Dexa kes algen ki sta na Cabo Verde, ki ka pode sai di Cabo Verde, ki ka tene kondisons, ki ka tene dinheru, ki ka tene oportunidadi di ataki. Abo, abo, abo ta ba tudu kau du mundu, man. Abo é un star. Ka bu ben distresa kabesa nau. Panha tudu kel anbienti li ki sa ta faze pa distrui-u, bu faze el un múzika pilon di batida, loukamenti ku grandi klip, bu ba sai di ramedi di kornu. Kela ki é ramedi di kornu. Bo ka faze múzika ramedi di kornu. Gosi di nhu xobra, nhu mostra bu kel power di tranka fulha. Ka bu ben mostra pa bu poi kabesa pa baxu nau, pamodi algen kre odja-u la di baxu. Algen ki odja-u la di baxu, akridita kuma ta parse algen ki ta ben apusta na bo más inda. Agó, si bu faze es trabadju di ki N sa ta fla-u, panha tudu kel situason, bu faze li un múzika, bu muda, da uma viravolta. Kel mudjer, kel mudjer ki bu tene, si el ka krê-u, el ki perde, é ka bo ki perde, nau. Dukumentu na Fransa, tudu algen ten dukumentu. Ten algen di Somália, ten algen ki nen fransês ka ta papia ten dukumentu. Ten algen ki ta bai na obra modi kabalu. Abo, abo bu sta ta dodu pa dukumentu? Kredu, la, bu larga dukumentu, abo é artista, bo sta pensa na dukumentu? Inda ten dukumentu e tene kabesa baxu brasu. Nau, tranka foi, oh, João Domingos Delgado, é ka ten ki preokupa ku dukumentu. Tranka Fulha é un diplomata, ele ta viaja tudu parti du mundu. Tranka Fulha ka meste dukumentu fransês. El ta ten dukumentu na Purtugal, na tudu lugar. Tranka Fulha ta viaja tudu kau. Bolsa ben na Tranka Fulha sa ta pensa, el sa pensa. Ami N ta kre pa N pega tilifoni pa N papia ku Tranka Fulha. Ma ka pa mi N poi na vídiu, nau. N pega tilifoni pa N papia ku Tranka Fulha. Ma Tranka Fulha, bo ka sta bon di kabesa, bo é artista, mos. Abo meste dukumentu fransês? Abo meste dukumentu europeu? Bo ka sta bon di kabesa, bu kre trabadja na obra? Abo é artista. Artista ka ten país. Tranka Fulha, poi kel-li na bu kabesa. Bo é pregu, ka ten país. Bu ka meste, bo ka meste, bo ka sa faze dukumentu fransês pa kuzê? Bo ka sta bon di kabésa, bu sta tranka. Bu fidju ten dukumentu. Eu ten fidju ku minina, el nase na Fransa, el ta ten dukumentu. Futuramenti bu pode ben ten dukumentu. Ku N kansa kabésa nau. Ka N perde ténpu ku kel, ku kel situason li nau. Abo bu dukumentu é artista. Abo é un kabuverdianu ki intxi tudu sala ki bu bai pa tudu kantu di mundu. Bo sa ta ben pensa ma un koitadu ki sa ta sai di Somada, o ki sa sai di Tarrafal, o ki sa sai di Fogu pa ben pa Merka, ki ta ben tudu rusu. Abo nen rusu bu ka sta, bo ta sta xeiu di kordon di oru, so bistidu so di marka, abo bu sta la parodu, tranka. Abo ka sa ta ba obra, abo ka sa ta anda na jelu, dentu di friu. Imigranti na Merka é txeu ki sta li sa fobadu. Bo ta ganha ma dinheru ki kel imigranti sta li. Bu ta faze 10 xou i bu ganha un monti di dinheru. Bo sta la parodu. Agora, N ta fla-u, maneja bu dinheru, kontrola bu susésu. Pamodi é ka Davis ki ta da-u na txon. N é Davis, Davis tanbê é un koza Davis. Ka bu papia kel-la kuma bo ki pô-l di riba, bo ki ta da-l na txon. Nunka! Nunka! Deus ten puder di tudu. Bo ka ten puder di da ningen na txon. Ka bu papia kel-la, é dizimóla, é mutu tristi. Ka bu papia kel-la, ka bu, ka nhos briga más nau. Bo ka pode fla kel-la. Mó ki ta fla bo ki ta da-l na txon, bo ki pô-l di riba. Kel koza li ten ki kaba. Tranka Fulha ten ki pensa na se pesoa, na se putensialidadi. Tranka Fulha, mi ki sa pidi-u dizimola. Dizimola ki N sa pidi-u. Sigi bu kaminhu. Mi ki sa ta pidi-u dizimola. Sigi bu kaminhu. Bu tene uma mundu pa anda. Bo é so 4 anu debe ser di susesu bu ten. 3 anu. Bo é novu, bo é artista di pokus anu. Bo ka ten 5 anu na merkadu, axu eu. Abo é rapasinhu, abo é bebê. Bo sta na mama. Nton, sigi pa frenti. Gentis, un beju pa kada un di nhos. Nhos faze es vídiu li txiga na Tranka Fulha, na tudu algen. N ka sta faze vídiu más pa sobri es asuntu li. Porque é lamentável e é triste. Thank you, thank you, Deus ku nos. Thank you, thank you. É um vídeo curto, it's a very short video, ok? Thank you. Love you guys.